Рабочие идеи толкают гусети гербир тутах идеи об уманеса хасерин энергетика тегар он на коммунальных хайства тегар наркомунан лелеевит анани Андреев холобургар кюрю косеп. Ухе блюге кеню летин кам нансер датер санга кинге тагастаман на чат кеге рабочие тен сагалан инженер гатия улага урдюр кхтаган билле гордем таисия Симеонова сюжетегар. Кин библиотека мустовы Джон Сергей Сюрдян ден интерехирген аспытуе үлхит кейтін Анани Кононович Андреев Олоун Солун үлетін хамнахын кепсир сырдатар кенеяне білсістілер. Кенеге герой отчаларға Саха Республикатын қағайствата атағар тұрыргар сүнкен солтала үлхит. Джокускай коракка электростанция тутута, білю трассатын бор солын кутута, онтан да үгі сулахан лелер кене инженерней проегынан ытылы бұттар. Бұл беге федеральный сол бұт қайда қоңғылуқтағын, кене ол сағаттан ирдэхэн, ирдэн туран, ол кене соқты бол бұтын кенеттен бұ сол бұджа оңғылылан, беге федеральный соллах аян-аяннақ болан тура бұт. Бутерехин сүнгінен әдірікчеті қағайстыбын әуелағасы ғырары бүйлі қайдақ тоқтан сағаламыдың білігіннерәрі инженерден іде арас өрітін көрдерәрі терігінне. Сағаттан бастықыннан сауынаркомға қағайстыба тұту салаты әрілелебіт. Анани Кононович Андреев түйеннақ революционер Исидер Барахаптын біргал тұспыттар. Хомойуағын репрессия қабыр қабалатығыр түбәхен әрде сорыма соламбыт. Профессия работника ЖКХ в северных условиях престижное дело ден манна беге без осколаттан улускинетте технический верекке веренен багала хоголору беге ингерде бот ханник кхаларге кирен веренен ханник делери илалары гарти беге кесетилери итарыгел. Андани Андрей бейдин кемин сүди кихите аныгы кем кихите кини курдук болон себин онно бага жулур үлехит сүрахнадатын бутерехенге келбит эдер көрене чинник өйдөн калла. Саха телевидение Теранан, Юхев Лютен, Таисия Симеонова, Герасим Хобсаров.